В ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Miłość a pokoj z Boha naszego Otca Jezu Chrysta budź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sestry, witam was na niedzielsku Bożą mšu. Po mnohých svedeniach je nitko tak reca so v cyrkvi tak menovaný přezletný čas. A tute vonkovné znamio tole časa, to je ta zelená barba, kotruž miešnika, tiež ministranča noša. Barba nadzieje. A to, što nika kryje, to je s tom, što je bamš, popravam iniciroval s tutem sjatim litom. Menice s tym hesłom putnice nadzieje. Chrześcijanskie stanie nadzieje pełny człowiek być, tak rec optimist. Nic dokiż on tak wubierny, aber mudry, aber pobożny, ale dokiż on wie, co ma Boha na swojej stronie. Knieże Jezu Chryste, Ty přece zasa k nám ryčiš a nas pozbudziš. My pak husto Tebe přeslyšíme, dokiż mamy drugie věci za vážnější, a to dla Tebe prosimy. Knieże smysł. Knieże Jezu Chryste, Ty chceš v našich utrobách bydlič a z nami dzielić radostcze a starostcze żywienia. Ty chceš nas przewodzić po puczach jednego żywienia. My pak na Tebe drude nie myslimy, a tu jeszcze prosimy. Krysze smysł. Niedzielu sme swojebie zasa romadže husto na bliższo nie dziwamy, a drude tej zabudzimy wodać, albo wodacze prosić o to dla prosimy. Knieże smysł. Knieże smysł nad nami zmiłot na wszystkie nasze rychy, żebyśmy z czystej utroby oswiecili tule Bożą mšu. Amen. Modlmy so. Duch, kiż każdemu przyjdziela, każ chce. Słyszeliśmy Słowo Boże. Halleluja, halleluja, halleluja. Przez Ewangelię na
nas popowował, ke krasności Jezu Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Słowa świętościnia po Janu. W wolnym czasu by kwas w Kanie Galilejskiej, abyś tam też Jezusowa mać. Na kwas proszeni pak bychu też Jezus a jeho uczonicy. A když nie by dost wina, praje Jezusova mać k niemu, nie maja wina. A Jezus je praje, što mam ja z tobu, żonska. Moja godzina jeszcze nie przyszła. Jo mać pak praje służonikam, štož kuli wam on reknie, to zčinče. Steže pak tam w łaszczniu żydowskiego umywania 6 kamiennych karanów, kojże na 2 albo 3 miry wulki. A Jezus im praje, napielnče karany z wodu, a napielnichu je hacz to kromy. A on praje im, naczapajcie nitko, a donieście to brasce. A oni doniesachu jemu. Braszka wopta na wino przemienioną wodu, nie będziesz pak wodkal je. Służonicy, kociś bychu wodu czerpali, wszak to wiedziachu. A on zauwa tuż nabożeniu, a praje jemu, kojże człowiek dawa najpierw dobre wino, a gdy su se napili, te špatniše. Ty pak si te dobro vino hač do nitka skoval. Takle čini Jezus preniđiv v Kani Galilejski, a zjebi svoju krasnoć, a od nitka jo učenice do njeho vjerjahu. Slyšeli jsme dobre poselstvo našeho knieza Jezu Krista. Liebe sestre, liebe bracia, gdy jsem přede při domysvědčeniu pousy chodil tu a tam, jsem se přece díval a pytnul, jak vele je so bio jednoho leta přemenivo. Nic než nové keže, ale tež novi ludzo. To jsou přede před letom snač jeszcze starsi ludzie bydleli tam je nitko młoda swojba. Generacje so odmienia. A najbolej to widzisz, wieso pala dzieci. A zawsze te wasze dzieci se rade obladują fota od nana a mačerie. Mama na priniesie temu opraniu, albo moje ten papa jako šulski novač k Sokorovi Titu. A potom to wieste Gaudi też w ubudzi. O sebe, gdyż so moja dla jedna bo wołku a dzida, jak su se oni prede straszczyli. Ja necham wiedzieć, kabele dzieci, aber te modostniki su si te stare obrazy obladali. 1937 su se ci šulario Koščan šule fotografować dali. Od prenia aż 8-letnika. Netko so pota na zakładzie tych obrazów, što tam šo je. A když potom zvišiš, hoj, to je mój pradziec, albo prapradziec, no. Potom to wiezo zajímavá věc. Przemienienia sú dziel naszego żywienia. Mamy je všude, najbolej a očividne w technice wiezo, ale też w przyrodzie, když na wiedro pomyślisz. Dla człowieka pak to nie jest tak jedno rozpoznać. Drugi on cyle samsny został, kajż ją od szule znał, drugi so tej dospełnie przemieni. A najbolej oczywidne przykłady mamy pola nas między świętymi.
Święty Franz z Assisi. Je był syn bohatého przekupca. Jeho mać byše z francuskie, a tohle je ona te hulca mianowała Francesco, to ryka mały Francuza. Tukiż ona chciała na to pokazać, że je ona z francuskie. A tu ten mały Francesco, jako młody je lubował partię, a gdyby on dżęca żywy był, to był najskiery stańczy złoża prawo o happy day, što da dżęca ondać. On se nie jako święty narodził. Przewrót je co począł, když je on přehrál ty bitwy między w jastwie siedział w Perugia, a tam był on ty zajnu. Jeli nie był on tak bohaty był, a za nią ją wykupił. A tam w jastwie między był ją naryczał, ja mam z tobą ništa vor. A potom je so spočał cyle nowy dziel żywienia. Cyle inače przemienienie so stanie, gdyż Jezus skutkuje. W Ewangeliu jsme to jakieś przykład runie słyszeli, że jest tam w Kana na tym kwasu odmiło, to so wieso nie chodzi z niczym przyrunować. A tohle prajmy, to je Jew. Ten rozum kapituluje, dokiż nie wie, jak je se to stało. A ludzie se też dziwachu, zwodkiel nadobo tylko dobro wina, 600 litrów. To możesz to osvědčić. A takie se też najskierowany kapłan nie mało dziwał, gdyż je on na nabożnej uczbie se dzieci popraszał, što da su ludzie poprom na tym kwasu myśleli. Gdyż Jezus taki dziw czynił. No to było to żelek byli. Najmarkantniejsza rykaše, to budeme si na przychodny kwas zase še prosić. Bo takim zajímavé je, Jezus swój preni dziw na świetnym swiedzeniu skutkuje. Kana by nikak 10 kilometrów zdaleny od Nazareta. Spodziny też, że je on z tym prajcu. Znano, ja może też w waszym żywieniu ništo zmienić. A zajímavé też je, że dokładnie z tej, gdzie ten kwas był. Trzeciego dnia po takim utoru. A to ništo ryka. Trzeci dzień to je między dzień żywienia. To dla mnie w wielu uznaczu modlimy. Trzeci dzień je z martwych stanu. A trzeci dzień iżo wuznamną rolę raje przy stworzeniu świata. To je ten dzień, gdyż na ziemi żywienie nasta. A jutro nie nocy my to słyszymy, to czytanie z knihy Genesis. Ziemia niech spłodzi zela, a sadowy sztumy. A bo widzisz, że by to dobre. A bo wieczór, a ranie, trzeci dzień. Ale to jeszcze nie to najważniejsze. Najważniejsze je, że może wiara do Jezusa, do człowieka samo przemienić. A ten ledził, gdyż ten ledził się stawa, je on wiele więcej hacz przemienienie wody do wina. Polityka, osoby niekiedy, za zwulby, trudy z tym programem nastupia, mu będziemy co zmienić. Te styczki mu niekiedy się znajemy. To oni się śpiewają, każdy to znowu. Jezus nie jest polityka był. Tu nie do rewolucji wabił, Brüder zur Sonne, zur Freiheit, wo er nie. Ale on jest omirił na te myślenie ludzi. Tam doby się ništo zmienić, a ništo nowego nastać. Nowe pocza był, z których potem urosczy te nowe pocza bliższemu. A tak ma tej cyrki, a my wszyscy so prasić, żeby Jezus dżęca nam prawił. Żeby znać zmienił
żeby wira, živa a strova ostava. Fakt je, że bo te dżęca ludzi nareči. Jenoż jem przykład. Znany może kamera tu kutronczanč. Jole ja widzieć, menicy, młody Japanczan, on ryka ma Hiroyuki. A tun pojeda, ja sam odrost w ateistyczne swojbe. A byle čipnote dla, sam junu do cyrkwy co cyrtejš jeno duchovno jemo widzieć, a z nim ryczyć. 2010 Buch kczeny, afirmowany. 2015 zaczęłach, bo jace chce. A ja započach teologię studować. 2023 Buch namyślnika uswiadczony. Po takim wybił 10 lat od ateista hać katolskiemu myślniki. Nie to jen żył. Ja uprawiam haj. Ale masz je też wieder na wszelakich drugich płoninach. Tyś pomyslisz trener Związkowej Ligi Marko Rose z Lipska. Ten pojeda, ja nie jestem kczeny. Ale wszelakich żywienskich podawków dla sam se rozsudził z Bogiem żywy być. A to mi dere czyni. Podobnie ten ruski dysydent, miastem Bohužel zemreta Aleksander Nawalny uznał, ja sam Boże, queere nankał. Ale to je mi kolosalne pomało w jastwie. Gdyż te strażnicy nie smili ze mną żadne słowo ryczeć. Gdyż bych izolowany. Jena sada Święto Pisma je mi nesła. Zbożni, ki są wódni a laczni za sprawnością. Przetoż budzia nasyceni. Po takim trudy co mi zda, czy imienie cyrkwy z jawności się poznaczy nanka. Czy imienie moje dla so cyrkwi dzierża, albo kemsi kodża. Czy byle bo ludzi osobin scenaricze praje tebe co ja mieć. Cyrkwi rostcze w wszelakich krajach świata. Można sobie o tym nie pojeda. W Chinie na przykład. Liczba chrześcijanów w Chinie jest większa niż liczba członów komunistycznej strony. To wiedzą nicht tu dalej, nie smierzone, że dla sobie w mediach to nie wie. Ale w ryze muslimskim kraju, jak Iran, są w zeszłych 10 lat pół miliona muslimów przystąpili ke chrześcijańskim cyrkwiam, a co uczyć dali. To ryka każdy liter posta 1000. To jest Żył. Snad znajecie jeszcze, albo ci starsi zemensza, onu spiewaku Nena, ona ryka. Si je spievam od tych 9 a 90 balonków. 1980 je ona Prenedicza dostała, Hulca, Christopher, on rykaše. Spraszeny, a mało szansu przeżywić. A likar je prajachu, tun nie będzie żeni na was smekotać, tu nie koche. A potem je tola one moment, albo wokół mi Krzyżu, gdyż je na swoją mać smekotał. A na to je ona potem, jeszcze w koruni, one znate song pisała. Wunder geschehen. Ich hab's gesehen. Es gibt so vieles, was wir nicht verstehen. Den Holz, jene Chinocze miejsca, co żywy był. Ale ten żył, to nie wastał. Ale tu w tym zmysle możemy prać, żywy zostanie zasostanu. Wiele więcej niż ten wykanie, a wiele uznamniejsze za nas, a za nasze żywienie. To płaci nic jeno jest za żywe lubości, ale też za skutkowanie Boże.
naszym czasu. Amen. Božo ljubosťa pokoja sme lidma hody svedčili a hižo tebe zetkamy jako dorosčeného. Na kvásové kanie si tvoj prenidživ skutkoval. Prosimy Cię. Prosimy za nasze osady, zo bychmy w tutym nowym lecie 2025 duchownie a dušinje rostli we wierze a miesobnym zrozumieniu jeden za drugiego. Prosimy też za všich, ki su przez zneużywanie szkodu poczerpieli na ciele a na duši, zo bychu pomoc a zrozumienie namakali a z dobom też nowe moce za dalsze żywienie. W tutych dniach żonujemy nasze domy. Prosimy o dobrą zgromadność między generacjami, o dobre susodstwo a o to, zo so każdy zamówity czuje za wiesne a osadne żywienie. Mnozy z nas dziewają na socjalnym polu, ladarniach, koroniach albo przy mobilnej ladanskiej służbie. Niech Bóg im zapłaci ze swoim żonowaniem, što su w służbie za bliższego oprawali a skutkowali. Gdyż ladamy przez ranice naszego małego serbskiego kraja, zwieszczymy, że je nasz świat rozdwojony a dzielony. Tuż prosimy za všich ludzi dobrej wole, że nie bychu zastali w pracowaniu o wyjednanie, o mir a o sprawne rozdzielenie bogactwa na ziemi. Dobro Božo, přece zase smíme Tebi šinč a naše náležnosti předněst. Děkujeme se Ti, že se nás slyšíš a uslyšíš. Spošť nám svojho ducha, zabychme svěrně a mužně kročili na puču křesťanského živenia. O to prosíme přes Krista, našeho kněza.
Modlcie se všichni, aby se moja váš podoba Bože a mocnému Otci. Daj knieże, żebyśmy dostojnie ćwiczyli święte potaństwa. Przetoż, gdyż kuli opominamy tutun wopo dokonia so skutki naszego umożenia przez Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pospijmy w utroby. Dziękujmy so Kniezie naszemu Bohu. Woprawdzie od nas prawny, zdobny a spomocny, za soczystania wszędzie dziękujemy, Knieże Święty Wódcy, wszechmocny, wieczny Boże, przez Chrysta naszego Knieza. Smiluj się nad grzesznym człowiectwem, jest uns Knieżny Marię narodził. Na krzyżu umrywszy, je nas wiecznej śmierci utonął, a zmartwychwstanyszy, je nam wieczne żywienie darił. To od lat śpiewamy z angelami, arcyangelami, stronami a knistwami, a ze všemi svami niebieského wojska, píseň Twojej krásnosti bez konca vyskajú. Upravdě světy se ty kníže, haj, ty si žuvo šeje světosti. A tohle přikažeme před tvoje obličo, světčo zjednočení sebe církviu, prejny džen tydzinia, jako džen, na kterém je Kristus mrtvých stanul. Šestního, který se svoje pravice povyšil, či kníže prosíme. Posvěť tu ty naši daraj z rosu svojho ducha. Zobyś ty nam bywaj czywo a krej Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiż je nam poruczył te potaństwa ćwiczyć. Predać sobą dobrowolne cierpienie uda za chleb. Dziękuję so wama, że podają swoim uczobnikom prajo. Smijcie, a jedzcie wszyscy gotowo. To je moje czywo, któreż będzie za was podate. Tak też zawon pojedzie kiluch, dziękuję so za so podają swoim uczobnikom prajo. Smijcie, a pijcie wszyscy z nią. To je kiluch nowa wieczna zakonia, moja krew, kotraż będzie za was, a za wszystkich przelata. Kładowaniu rysiu, czyńcie to na mnie wspominają.
To je potajemstvo víry. Wspominają tu już światowodcy na jego śmierć, a zruła stanienie przynosimy Ci klipżywienia, kieluch wospusznienia. Dziękujemy Ci, że się nas powołał, przy tu stać, a Ci służyć. A prosimy Cię pokornie zgromadzuj nas, Gott si służibamy Chrystowe ciło a krwi, we Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę po wszej ziemi rozbrojeną, a udospełnij w lubości. Promadzi z naszym bamżom Francyskusem, naszym biskupom Heinrichom, a zošim duchownictwem. Wspomnij też na naszych bratrów, a na nasze siostry. Gott si su umreli w nadzi ze zruła stanu. Przyjmij ich, a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smil so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť na wieczne żywienie. Ze spoštni Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi. Gott si so Ci ze všich wieków spodobają, zabychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezu Chrysta. Przez Niego, z Nim a we Nim, dała so Ci Boże, wszechmocne wódcy, w jednocie Ducha Świętego chwała, cześć a hodost wieki na wieki. Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Świetny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, swoim winnikam, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieży, od tego złego. Daj mili pokoj naszym dniom. Smiel się na przykład naszego zbożnika. Gdyż się Jezus narodził, wozywiachu i Angelia Boży pokoj ludziom na ziemi, tuż prosimy, nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy, a daj po swojej woli pokoj a jednotu, kiedy żyje a króluje wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Przez swoją śmierć Boże, umoż nam przez swoje święteczko, bo Ty się Liczy imię Boże, które zabiera grzechy świata. Ale
Modlmy se. Dobročivi Božo, volím do nás ducha svojej ľubosti a zjednoč nás, który se z tym samym niebieskim chlebom nasycił przez Chrysta, naszego knieza. Dżęca 17 godzin przeproszujemy na Piszczelowy Nyszpo ze międzynarodnym koncertowacym organistą Johannesem Kralom. Przy doriach będzie zbierka za narunenie wudałka za Piszczele. Organist jest Dobraniec, doczasnie skutkuje Lipska Greifswaldzie. Różoc modlimy się w Kruszczycach od wutoracz do piatka 18:30. W klosztrze niedzielu 2 utoro 18:30, sredu 8 godzin a piatk wieczór 7. W Dobrošicach są sredu do Kemši a potom w Worklicach mamy różoc wutoru 18 godzin a czwartk 17:30. Dobrošan Kemši są kajszece sredu 18 godzin, w Worklicach czwartk 18 godzin. Szulskie Kemše mamy w klosztrze wutoru 15:30 a w Kruszczycach sredu 15 godzin. Tun raz wuzaczne nafary. Firmujomni zetkaja so czwartk 17 godzin w cyrkwi. Sarska szkola zwuczuje sobotu 10 nafary. Zbierka się do niedzieli w Kruszczycach za wasadu. W klosztrze za nadoki na miestnie. Utromny zapłacz prajmy za szczywace dary a kolekty. Za wasadne dziwo biolita jest so przy domy świeczynach dotal naromadziwo 6612 euro. Za Piszczele dwójce 100 euro. Osadna rada zetka so pryniemu posiedzeniu czwartk 19 godzin. Intencje za Bożym mszy we Farskiej Cyrkwi hać do końca julia przyjmujemy piatk, a to od 4 na farę. Sakrament Świętej Księdzy z Poszczycy sobotu Dariany, Benny, Szymany ze Smyczkiec. Z dziewiatnicu Świętemu Bostrzany przygotujemy się na patronatny zwiedzin. Kemsze jutce pundzielu są 9 patronatne kemsze zwiedzinskie przydowanie z mnie fara na umienku Matthias Kucner z Budyszina. 2 maje nyszpo, wieczorne kemsze 19 godzin. Pony szpory jest romadzizna, sobostawu bractwa na farie ze przednoszką Vincenza Böhmera ze Kamienca. Wopka sobostawu bractwa je na kemszach przy postawie Świętobostrzana. A szczujce do bractwa zastupycznej so proszę na farie Szyzywi. Księskie zryczenie mamy piatk po wieczornych kemszach. Wosadne przedstawicielstwo zetka so czwartk wieczór 19 godzin na farę. Wosadna pustniczka będzie 8 februara w Nukniczan Baratce. Tema je czarne białe i pisane dość. 9 januara zemrze w Starobie 37 lat. David Lipicz Dreżdan pokażacy z Jasins, kołani bysze zajszły piatk. 18 januara zemrze w Starobie 90 lat Maria Cyżowa, rodzina Wałrie Córko. Patrzo pusto wieczora, wutoru, od 4 do 6. Kołania requiem z tej sredu po poniu cioch. Knieże daj naszym zemrytym wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje pokoju. Domy świeczna przevedu stolica w naszej osadzie na scijowace waśnie, kujża wiec, romadzi so wozjemnym czasu na wozjemnym mistnie zromadnemu krótkiemu nyszpory. Za nyszpo prosimy osadnych przygotować blitko ze świeczkoma a Świętym Krzyżom. Na nyszpory używa się osadnik, duchowny przyniesie za kujże dom modlitwu sobu. Kujża swojba se na to w swoim domie sama modli, a swój dom z tym posvědčí.
Na nešpore odmije se zbirka za osadu darovanske obajki su crkve u maj přijotovane. Svoj dar možete pak tež namjestne do kobika dać do opornika ve Farske crkvi teknič abo še pokazać. Přichodne terminy su utoru 21. Nuknice 17 hodin, a to przy kapace za Nuknicu a Kopšin omače. Štvrtk 23. ve Pravočicach 17 hodin. Sobotu 25. Jasince przy Wiesnym Krzyżu 2 maj. Niedzielu dzień za tydzień w Horkach przy Heduszkec Krzyżu poponiu 15 hodin. Utoru 28. Rajnce pola swojby Czornakec Zawiecki Haty Horny Hank Leopold a Rajncu 17 hodin pečich. Boże mszy Punželu su patronatne kemše, a to najprede za živých a nebo ich sobustavu Bratstva Svjatoboščana. Druga intencija za kudy duše skazana z Kruščic. Večerne kemše jutce su za nebo Hertu a Bena Kurfürsta z Kruščic. Utoro rano za nebo Jana Kraužu, manželsku Hanu z Pančic Kukova. Sredu šulske kemše nisu skazane. Štvrtk nisu žane kemše. Piatk večer za nebo Kristjana Schneidera z Kruščic a staršiju. Sobotu za nebo Jana Handrika z Lejna, přichodnu nedželu, Rajnče za nebo Bena Širaka z Miłočic a nimske kemše na pojednačích za nebo ich svojby Donatec z Pančic Kuka, kajšte sa nebo Bernadette Berntovo ze Pančic Kukova. Přeju vám šanovanou nedželu. Kněz buď s vámi. Požehnej vás všeho mocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Žijte v pokoju.